Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 27 tarík, Bormar thaim duijja uggúa bazibón foijjonto kessú hóbor. Mongdor Raimmabilor kessú maincé hókumotor zulúm sói nofarí gelde raitor uggúa baze Bangladec farar goidé ottót Nafdoriyat Bormar nebiye guli solai hodúnoré mari félaiyé ar hodún dóri loigiyé goidé hóbor zanaiyé. Noor uore hoi uggúa femili accíl, zeçé beci issá maiyafuain adde gurafuain, zeçé Raimmabilor Zubairor femiliyó accíl bóli hoiyé. Hókumotor zulúm sói nofarér bóli hoi kessú manúic Nafdoriya farai Bangladec zaito saádde hítararó honó háir nái. Kiyólla bóli hoilé zeçé sikiuriti fors bicí tháit gorí félaiyé. Gelde raitta Bangladec faraito sailde héçe duiyán noo accíl, ekkán nooré guli solaiyé dé ottót arekkán noor manúic foran basaibólla doriyar zámma ziílde héçe hodún mori giyé goi ar hodún ziañta dóri faijjé dé hítararé POর gáñthit loigiyé goi dé yó zanaiyé. Mara giyé dé hítararé honó manúic zai modot goríbolla hímmot nogorédde híanolla tarár lac doriyar soror bácor bóli deikké dé maincé hoiyé. Gelde 9 taríkor din lóti militeri adde Mog ókkolé Ruáingga ókkolór uore zalemi zulúm gorá bonno gorédde híanolla aiyédde háilla jumár nomás fori baade Malaysia Kuala Lumpurot adde Bangladec Sitangot demonstrationor entezam gorér. Malaysia Kuala Lumpurot gorédde híba Wichima UN Block C Complex Pijabad Damansara elakat dinot 2 baze lóti cúru gorí gorér. Bangladecót entezam gorédde híba Sitangor Jamal Khan Roador Press Clubor muúntu entezam gorér, zibá dinot 3 baze lóti cúru óibo. Demonstration gorédde iín Bormar militariye Ruáingga ókkolór uore bekanuni zulúm gorédde híin bon goríbar dabi loi gorédde bóli entezam goróiya ókkolór torfóttu hoiyé. Demonstrationot hás gorí Bangladec adde Malaysiat asé dé Ruáingga ókkolóre hissá loibólla aros gorá zar.